pèlerinage. Où sont les vieux paysans noirs, par les couchants en or des soirs, par les campagnes rouges? À grands coups d'ailes affolées, en leur toujours folle volée, les moulins fous fauchent le vent. Les cormorans du vieil automne clament au loin, et le ciel tonne comme un tocsin parmi la nuit. C'est l'heure ample de la terreur, où passe en son charroi d'horreur le vieux Satan des labours rouges. Par la campagne en grand deuil d'or, où vont les vieux silencieux? Quelqu'un a dû frapper l'été, de mauvaise fécondité. Le blé, très dru, ne fut que paille. Les bonnes eaux n'ont point coulé, par les veines du champ brûlé. Quelqu'un a dû frapper les sources. Quelqu'un a dû sécher la vie, comme une gorge inassouvie, d'un seul grand coup vide, un plein verre. Par la campagne en grand deuil d'or, où vont les vieux et leur misère? L'âpre semeur des mauvais germes, au jour d'avril baignant les fermes, les vieux l'ont tous senti passer. Ils l'ont surpris morne et railleur, penché sur les moissons en fleurs, plein de foudre comme l'orage. Les vieux n'ont rien osé se dire, mais tous, craignant son rire, et que peut-être il ne revint. Sachant de plus par quel moyen on peut fléchir Satan païen qui règne encore sur la moisson. Par la campagne en grand deuil d'or, où sont les vieux et leurs frissons? Le semeur d'or du mauvais blé entend venir ce défilé d'hommes qui se taisent et marchent. Il sait que seuls ils ont encore, au fond du cœur, qu'elle dévore toute la peur de l'inconnu. Qu'obstinément il dérobe en eux son culte, sombre et lumineux, comme un minuit blanc de mercure, et qu'il redoute ses révoltes, et qu'il supplie pour leur récolte, plus devant lui que devant Dieu. Par la campagne en grand deuil d'or, où vont les vieux porter leurs vœux? Le Satan d'or des champs brûlés et des fermiers ensorcelés qui font des croix de la main gauche. Ce soir, dans le bois d'ombre et de feu rouge, sur un bloc noir qui soudain bouge, depuis une heure est écoulée. Les vieux ont pu l'apercevoir, avec des yeux dardés vers eux, d'entre ses cils de chardon mort. Ils ont senti qu'il écoutait les silences de leurs souhaits et leurs prières uniquement pensées. Alors, subitement, avec des gestes joints, tendus vers lui de loin, pour seule offrande et seul indice, en un grand feu de branches lisses, ils ont jeté un chat vivant. La bête, les pattes pliées, est morte, en des rages liées. Après, vers son chaume tanné, de vent d'automne et de grand froid, chacun, par un chemin à soi, sans rien savoir, est retourné.